no ofeta ba galu golayama ba si mane inötö. Inilah proses adat Nias. Mana pihak paman, saudara dari ibu itu diterima dengan penghormatan yang setinggi-tingginya di desa. Ira talifusö ba ono matua göi lakuatsiato yomo nahia, muheta gurusi sakali ua, abada tani tafuli tasusu mangawuli dulu. Hiza ira majelis möi, ira majelis nikah, föira ba nu, föira ba nu. Ira talifusö ba ono matua, ena'ö lapersiapkö yomo nahia, laheta gurusi sakali lageser. Awena tafuli dania tamasukö gurusi ketika no ofeta ndra sibayada ba nahia. Ira sakali tö gurusi ua lafofögö sakali, aga möi yomo ndra sibayada, moroi ba lala Stef. Sakali tö, lameza da'ö, lageser fefu, labebas fefu ruangan. Sakali tö, labebaskö ruangan da'ö fefu, labebaskö fefu ruangan. Paman. Paman. Ada, paman ini. Mana, mana marhule nai? Nanti ada mereka. Sakali tö,